Jisu Karisito. Nikua e tolu tiko na soqoni tou na mokuta kece ga vakadua na mataka oqo. Matai, e yabaki lima tiko nikua na soqosoqo lotu i Sonaisali. Kena ikarua, noda sa na mai vakatabuya na valenilotu oqo, me qaravi kina na Kalou. Kena ikatolu, na noda program ga ni Bible study kei na noda rogo ivunau ena mataka ni siga daidai. Ni bera tiko ni na vakatabui na valenilotu, eda raica lesu na lima na yabaki na kena sa tekivu veiwaseyaki na iwasewase i Nadi. Toso liu na iwasewase o Namaka, a qai toso mai o Sonaisali, na oti tiko qo sa na qai lai dola na iwasewase mai Bavu, kei na iwasewase vou mai Nawaka, kei na dua na tale na kena iwasewase vou i Vuda. Ena loma tiko ga ni dua na gauna lekaleka oqo, rua na veidola tiko ga na yabaki oqo. Ia, na loma ni lima na yabaki, sa vaqo na kena irairai. Au vakavinavinakataki rau mada na veiwatini o Mata, na nodrau vale kei na nodrau qele, nodrau mai solia me sa lisitaka na isoqosoqo lotu i Sonaisali. Ia au via vakavinavinakataka na nomudrau bula. E sega dina ga ni Kalou dau vakacalaka. Mo drau mai taura tiko na tiki ni qele oqo, tara vale toka kina. Sa kila tiko na Kalou na yalomudrau ni na mai toso mai na isoqosoqo lotu, drau na vakaio me soli na vale oqo. Io, sega ni da na vakavulica na Kalou, baleta sa kaya o koya vei Joni ni sa tu oti vei au na ka meu na solia vua na tamata yadua. Dua na ka me da na dau kila tiko na tamata, na noda toso kece e baleta na Kalou. Se o lotu se sega ni o lotu, na toso kece o toso kina, vakavuli, vakabisinisi, vakacakacaka, se toso ga ni matavuvale, e vakavuna tiko na Kalou. Tukuna tiko o koya vei Jeremaia ni sega ni vu mai vua na tamata sa lako tu me lewa na nona ilakolako, se vu mai vua na tamata me lewa na nona sala. Na toso kece da toso kina e vakavuna na Kalou. Kolosa 1:16, na veika kece e taka mai vua me baleti koya. Ke sa vakavuna o koya nomu toso, ia mo toso me baleti koya. E vuqa era mai tao tu vakadua na nodra bula ena vuravura vinaka oqo, baleta ni ra toso ga era sa tekivu raici ira, ka ra sa vakacavukataka nodra bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Da raica na iVola Tabu, na nona toso mai o Eparama mai Uri mai Karana, na nodratou veitosaki na nona kawa, o Josefa na nona lai tu i valeniveivesu mai Ijipita, kaya o koya vei iratou na tuakana, dou a nanuma vakaca vei au, na Kalou e kauti au mai ke meu mai waraka na nomudou dausiga. Na veigauna kece mo kila ni Kalou e tosoi iko tiko. Ia na nomu toso kece me matai ni o prioritize-taka na nomu bula, me matai tiko na cava sara mada e kauti au mai kina na Kalou i ke. Ni gauna e liu kina o koya, sa na qai veitarataravi yani na ka e vakarautaka tu o koya ena vanua. Au vakavinavinakataki kemudrau na veiwatini, na vale mata, na yalovinaka kei Radini. Ia drau na qai lai tukuni yalo ga na ka ena qai cakava na Kalou. Sega ni vosa oqo baleta ni drau solia na qele ena vuku ni lotu. Na Kalou ena qai cakava ga na ka e via cakava. Na bula nei Opeti Itomi, kai matanitu tani, qai lai maroroya koya na kato ni Kalou. Qai sogota sara ga na Kalou na veivakalougatataki ena matanitu taucoko o Isireli. Qai vagolea kina vua na kai matanitu tani. Na Kalou sega ni via kila se o matatamata cava, se o vakabauta cava. Kila ga o koya ni o sa vakavatukanataka na inaki ni nomu toso me basika na Kalou na vanua e toso iko kina. Vinaka vakalevu sara na yalovinaka. Vakavinavinakataka tiko na italatala qase i Sonaisali, kei Radini, kei ratou na matavuvale. Kemudou kece na italatala, kemudou na Radini, nomudou dui matavuvale, kei kemuni na lewe ni lotu. E ratou sega soti ni lewe levu, ia au veigauna dou pasi kei na nodratou tau ni uca toka na katakata ni siga, na ratou vasaga me tara na vale oqo. Ia sa vakavatukana, sega ni dua na ka e sega ni saumi ena loma ni bai ni Kalou. Ena saumi taucoko. Baleta o koya e sauma na cakacaka. Au kila ni so na gauna dou na vakatataro tu se cava e na cakava na Kalou baleta na nomudou cakacaka. Io, Qo na kena vuravura. Da na veisaumi oti, na veisaumi kece ena ka eda cakava vua na Kalou ena vuravura oqo, mai muri qai bula tawamudu. Sega ni na qai lai tamusuka na nomu qaravi Kalou se na nomu ogaoga vua na Kalou na bula tawamudu, sega. Qo ga na vuravura ni veisaumi. Na bula tawamudu e isolisoli, soli wale. Roma 6:23, isau ni valavala ca na mate. E sa isolisoli wale ga ni Kalou na bula tawamudu ena vuku i Karisito Jisu na noda Turaga. Sa vinaka, dua rawa mada na noda masu. Turaga, keimami vakavinavinakataka ni sa mai lima na yabaki na iwasewase oqo ko Sona Isali. Ena loma ni lima na yabaki oqo Turaga, keimami kila ni o kemuni o ni toso tiko ena iwasewase oqo. Baleta ni basika e levu na ka vivinaka, levu na yalo era yali era sa mai kune, levu era tu vakadua tu na nodra bula, era sa mai raici kemuni. Sa mai tara rawa e dua na valenilotu, sa mai basu tale, sa qai lako oqo Turaga ko e ka levu cake. Keimami sa raica ni o ni sa toso tiko na Kalou. Ia na ikalima ni yabaki oqo, keimami kila ni na nomuni naba na lima, na favor, ni sa favour-taka kina na bula ni matavuvale oqo. Lima na yabaki na nodra buno, nodra soli, nodra sacrifice Turaga. Sa mai vakavatukana. Ia kemuni na Kalou, dau veisosomi vakadodonu. Vakalougatataka nodra bula, nodra dui matavuvale, nodra ivurevure ni bula, nodra kawa, kei na nodra veimataka. Vinaka vakalevu sara Turaga, nomuni na vakalevutaka tale tu ga na yalo ni gu ki na loma ni wasewase qoka, me levu na veika vivinaka e vakavatukana kina, ia me na laveti cake tiko ga kina na yacamuni na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na lima na yabaki ni veituberi. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. Sa da vakarau goleva yani qoka na kena tara na noda valenilotu, kerei kemudou na ni vosoti au, kena vakatabui na noda valenilotu. Dou lako mai na worship team, tucake vata kece mada na mataka nikua, dua vei keda na sere. Kemuni na Kalou dau loloma. Ko ni sa dau vakavuna na veika vivinaka kece ga. Ko ni a veivakauqeti vei ira na nomuni tamata me ra tara na vale ni sokalou oqo me rogo kina na yacamuni. Ka me keimami kalougata kina. Keimami sa mai vakatabuya edaidai vei kemuni na Kalou, na Kalou kaukauwa me tiko kina na matamuni ena veigauna kece ga. Keimami sa solia na vale oqo me dau vunautaki kina vakadodonu na nomuni vosa. ka me na kauta mai na inuinui vei ira na yalolailai, na vakacegu vei ira na rarawa, na bula kei na veisereki vei ira na vesuki, kei na kaukauwa vei ira era sa sega ni gumatua rawa. Keimami nanumi ira tale ga era sega ni tiko rawa nikua, ka ra oga vakalevu ena kena vakavatukanataki na vale ni sokalou oqo keimami sa mai vakatabuya edaidai. Ni mai tiko ena neimami soqoni me rawa ni vakaibalebale na neimami qaravi kemuni. Keimami sa masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Dabe sobu tale ena mataka edaidai. Au na wilika rawa vei keda na noda tiki ni Vola Tabu me na dolavi kina na valenilotu oqo, na iKarua ni Veigauna, wase 7, na tikina e 14 kei na tikina e 16. Karua ni Veigauna wase 7, 14, 16. Kevaka era sa vakamalumalumutaki ira ko ira na noqu tamata era sa vakayacani na yacaqu, ka masu ka gole mai vei au, ka lesu mai na nodra ivalavala ca, au na qai rogoca mai lomalagi, ka bokoca na nodra ivalavala ca, kau na qai vakabula na nodra vanua. Ena yadra tiko na mataqu, ka na qara tu na daligaqu ki na masu sa ia ena tikina oqo. Ia kau sa qai digitaka ka vakatabuya na vale oqo me tiko kina na yacaqu ka tawamudu. Ia ena tikotiko ga kina na mataqu kei na lomaqu. Au na wilika na kena iVola Tabu vavalagi. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Now my eyes shall be open, and my ears attentive to the prayers offered in this place. For now I have chosen and consecrated this house, that my name may be there forever. And my eyes and my heart will be there forever. Na mataka edaidai da rogoca tiko kina na kena mai vakatabui na matai ni vale ni lotu vou, se vale ni soro vou e Isireli. Niu tukuna tiko ni ka vou, na veigauna kece e dau ra lako tu ga mai ena icabocabo ga ni soro. Mai vei Eparama, ni yaco ga ena dua na vanua, tara dua na nona icabocabo ni soro. Sa biubiu, tararaki na icabocabo ni soro, ya toso tale. E veitokiyaki na icabocabo ni soro. Sa yaco mai na gauna nei Mosese, sa mai tekivu me dua na vale ni veitavaki. Era sa kauta tiko kina me maroroi tiko kina na kato ni Kalou. Na veigauna era dau toso voleka yani kina ki na kato ni Kalou, na gauna era raica kina na liga ni Kalou ni veitokoni. Dua na gauna qai rai tu o Tevita, e dodonu me na dau vaka ya na rai ni noda bula. Me da raica tiko na Kalou me nona tiko na ka vinaka. Na Kalou me naba dua tiko ki na noda bula. Sa qai raica o Tevita na nona vale, vale totoka. E tara ena sitari mai Lepanoni. Qai raica o koya na kato ni Kalou e tiko ga ena vale laca. Qai tukuna o koya, o cei o yau meu tiko ena vale vinaka, na noqu Kalou me qai tiko ga ena vale laca. Sa qai uqeta na nona bula me sa na tara e dua na vale. Sa qai kumuna na kena iyau. Na gauna sa kumuna kece kina na kena iyau, qai kaya na Kalou vei koya, o na sega ni o na tara na vale ena yacaqu, baleta ni o sa rui tamata dau vakadave dra. Koya ga na taravi iko, sa na qai tara na vale ena yacaqu. Da kila tiko na gauna sa vakarau mate tu kina o Solomoni, sa qai tatau o koya, luvequ, Vakaraumatei o Tevita, kaya vei Solomoni, mo kaukauwa, mo tagane mada. Tara na vale me baleta na nodaru Kalou. Iko mo vakasaqara na Kalou nei tamamu. Qaravi koya ena loma e marautaka. Ni sa vakatovolea na yalo kece ga na Kalou, ni o na qaravi koya, ni o na vakasaqarai koya, na kunei koya, kevaka o na biuti koya, o na biuti koya, biuti koya ka tawamudu. Na siga sa mate kina o Tevita, sa tara oti na vale ni soro, na siga sa curumi kina na vale ni soro. Vei kemuni na lewe ni vavakoso e so na isali, kei keda na tiko edaidai, sa tara oti na vale ni soro, se bera ga ni basika na Kalou. Sa ra qai duri na dau vuca na davui, na Volatabu vakaviti, se na Volatabu vavalagi na trumpet. Me rau vuca, me rawa ni tavaki kina na Kalou. Na nodrau vuca tiko na trumpet qo, me yacova na gauna sa lai dua ga na rorogo, unison. Sa sega tale ni qai rogo rua na trumpet, sa ra dua vakadua. Vica na drau na trumpet. E sega ni vaka na biukila na gauna oqo me vakaitabataba, me da vinakata ga na domo cava me rogo mai ni o tabaka na kena button. Ia e sega. Era saga sara ga ena nodra igu taucoko. Na gauna ga e domo dua kina na trumpet, sa lutu na iserau ni Kalou. Sa qai basika na Kalou. E via tukuna tiko vei kemuni na lewe ni lotu ena so na isali, na Kalou sa totoka vua na tara valenilotu, e gadreva o koya na dua bau me kune na loma ni valenilotu qoka. Baleta me rawa ni tiko ga na nona iserau. Na gauna sa curu kina o koya na nona iserau, ra qai tovolea na bete me ra qai lako yani me vakayacori na vakacabo isoro. Era dadavo kece ga ena mata ni katuba ni sa lutuki ira na iserau ni Kalou. Na iserau ya dau vakatokai tiko ena vosa vakaIperiu na Shekinah glory. This glory comes direct from the mercy seat of God. Na vanua e lako mai kina na glory qoka. E direct sara ga mai na vanua ga e dabe toka kina na Kalou. Koya, sega ni qai ra tu cake rawa na bete, baleta na Kalou sara ga sa tu i kea. Qai vosa gona mai kina o koya. Kevaka era sa vakamalumalumutaki ira na tamata era vakayacani ena yacaqu, ra saumaki mai na nodra ivalavala ca, ra masu, ra gole mai vei au, na rogoca mai lomalagi na nodra masu, au na vakabula na nodra vanua. Na tikina bibi au na via vakatabuya kina na valenilotu edaidai. Qai tukuna vaqo na Kalou, au sa digitaka ka vakatabuya na vale oqo me tiko kina na yacaqu. Rogoca, me tiko kina na yacaqu. Sega tale ni dua na yaca me na rogo i ke. Yaca i talatala qase, se yaca i qase levu, se yaca i peresitedi, se o prime minister. Na loma ni vale qoka sa digitaka na Kalou me tiko ga kina na yacana. Ke dua na veitalanoa e rogo na loma ni vale qoka, me veitalanoataki ga na yacana. Au sa digitaka vakatabuya na vale oqo me tiko kina na yacaqu. Kea sa tukuna kina o koya, tiko kina na yacaqu ka tawamudu. Ni bera ni qai lako tale mai na ikarua ni yatuvosa. Sa tawamudutaka o koya na nona biuta na yacana. Forever. Se yameyame, se uneune, se ivalu, se cava e yaco, na yacana sa na tiko i ke. Kena ikarua, sa na tiko tale ga kina na lomaqu kei na mataqu. E tolu na ka bibi vua na Kalou, e tolu sara ga: na yacana, na matana, kei na lomana. Na yacana, koya sa tukuna oti ya, na tevoro e rerevaka ga o koya e dua na yaca. Dau vakaseva na tevoro na yacaqu, era na dro. Kena ibalebale ni sa tiko i ke na yacana, sa sega tale ni dua na kaukauwa ni tevoro e basika mai loma oqo. Na tevoro au sega ni tukuna tiko kina me dua na tamata butobuto e lako mai. Na tevoro na dravudravua, na tevoro na tauvimate, na tevoro na yavala ni matavuvale. Ni sa tiko i ke na yaca ni Kalou, sega ni dua na spirit ya me na curu rawa mai ke. Nomu tauvimate drau na veitalatala ga i tuba. Na yavala ni nomudrau matavuvale, dou na veibiu ga i tuba. Kei na veimataqali draki vakaloloma kece. Na gauna o curu mai kina i loma qoka, sa tiko i ke na mata ni Kalou me cemuria. Na yaca ni Kalou me cemuria na yalo ya. Kena ikarua, Na mata ni Kalou. Na mata ni Kalou na veitotaki. Sa veiraiyaki na mata i Jiova e vuravura, me totaki ira sa dodonu na yalodra vua. A tiko kina na yaloka ni mata ni Kalou, sa tiko tale ga kina na veitotaki. Na gauna sa volavola yani kina o Senakeripa, kaya o koya vua na tui Isireli, kua ni nanuma ni na vakabulai iko na nomu Kalou ena nomu valenilotu, valenisoro. Raica na ka au cakava vei ira na veimatanitu. Vakamatei ira kei na nodra valenisoro. Kalou sega ni vakabulai ira. Au na cakava vei iko. Qai cicivaka na ivola ya o tui Isireli. Ena vale ga ni soro, sega ni wilika. Vakaraitaka cake ga vua na Kalou. Qai yadra mai o Senakeripa na mataka lailai. 185,000 na mataivalu nei Senakeripa, ra sa mate kece tu. Baleta na cava? Ni a lako mai na tui Isireli, e kauta mai o koya na nona ivalu loma ni vale, me tevuka na ivola, ni tiko i kea na mata ni Kalou me veitotaki. Qai dro o Senakeripa me dro i Ninive, lai curu na nona vale bure kalou, me rawa ni kerea na qaqa. Curu ga o koya, rau curu tale ga na luvena tagane ruarua, rau vakamatei koya loma na nona bure kalou. Baleta ni da sa tiko i loma qoka, na Kalou na yaloka ni matana ena totaki keda tiko. Kena ikatolu, tukuna o koya ena tiko tale ga kina na lomaqu. Da kila tiko na Jeremaia 29:11. Au kila tiko o yau na nanuma ni lomaqu ena vukumudou, na ka mo dou vinaka kina. Na ibalebale, tiko i ke na loma ni Kalou, na vinaka ga o na kauta lesu. Sega tale ni dua na ka. Koya ni bera tiko ni vakatabu ena vale oqo, ya sara ga na tiki ni Vola Tabu. Sa rogoca tiko o koya e talai au mai, kei koya a lumuti au meu nona tamata, niu sa sereka i ke na lomana, ni na tiko i ke na yacana, lomana kei na matana, ka tawamudu forever. Kakua tale ni o kauta nomu leqa ena dua na vanua. Kakua tale ga ni o vakatataro ni o leqa tiko. Ka ga mo saga, curu mai loma oqo. Baleta me rawa ni drodro kina vei iko na itukutuku eda sa rogoca tiko edaidai. Tucake vata kece ena mataka nikua. Au vakarau vakatabui na vale ni soro qoka me nona na Kalou. Ni sa vakatabui na vale ni soro qoka, me sa vakamareqeti, me vakarokorokotaki kina na Kalou. Da cuva ena masu. Turaga, au sa mai duri tu na nomuni tamata ena dela ni nomuni tutu ni vunau oqo. Meu mai vakatabuya na nomuni vale. Na vale me keimami mai sokaloutaki kemuni kina. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ena nomuni veivakarautaki. Kaya o Solomoni, na gauna sa mai tara oti kina na vale, ena ligamuni kaukauwa ga na Kalou e rawa kina na veika kece oqo. Keimami vakaio i kea, Turaga, nodra mai rawata na wasawasa o so na isali, na kena vakavatukanataki na vale oqo, e rawa ena ligamuni kaukauwa na neimami Kalou. Vinaka vakalevu sara, Turaga, ena mataka ni siga edaidai, ni oni sa tiko me vaka na nomuni vosa. Ni sa digitaka na vale oqo me tiko ena matamuni, na yacamuni kei na lomamuni. Au sa mai vakatabuya kina na nomuni vale oqo, Turaga, ena yaca ni Kalou na Tamai keimami, Jiova na Kalou ni lewe vuqa, Jiova na Kalou ni savasava. Kemuni ni a vakaiukuuku ena savasava, oni dau cakacaka mana tiko. Ena yaca i Jisu na Luvemuni, na neimami Tui, na neimami Kalou, kei na nomuni dra, me na ubia tu na loma ni vale oqo ka vei ira kece era curu mai, me ra vakila ni ra tamata maroroi mai vei kemuni. Kei na Kalou na Yalo Tabu na vu ni ka dina, na qasenivuli vinaka, ni tiko ena loma ni vale oqo ka ologa tu na loma ni vale oqo na nomuni serau. Era na curu mai, era curu yani, era na kua ni kakana. O ira na lako mai na tauvimate, era na mai vakabulai. Lako mai na vesuki, era na sereki. O ira na lako mai, Turaga, na druka, era na mai qaqa. Ira na lako tu mai na tucala, era mai vakatudonutaki. Mo ni rokovi na Kalou, ni sa vakatabui na vale oqo ena yacamuni na Kalou na Tamai keimami, Kalou na Luvena kei na Kalou na Yalo Tabu. Mo ni tiko ena loma ni vale oqo ka mo ni vakarokorokotaki kina ena siga edaidai kei na veigauna kece ga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Dabe sobu tale ena mataka ni siga edaidai. Kerea meda na tomana yani me sa vakacavari na noda sokalou ni vakatabui ni valenilotu oqo. Dua na noda masu. Turaga na neimami Kalou, keimami sa mai vakatabuya na vale ni sokalou oqo, ka keimami a tara me rogo kina na yacamuni tabu. Keimami sa vakavinavinakataka ni na rai tiko na matamuni ena loma ni vale oqo, ka na dau qara tu na daligamuni ki na masu e vakayacori ena loma ni vale oqo. Me na dau maroroi kina na vale oqo ka me sa dau vakayacori kina na cakacaka savasava ni lomamuni. Me sa vakatabakiduataki na kena vakayagataki ena kena vakarabailevutaki na nomuni matanitu. Na qaravi veiqaravi ena vuku ni nomuni cakacaka kei na nodra vakabulai ka susugi na yalo me ra veikilai kei kemuni na neimami Kalou. Keimami sa masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na neimami Turaga, neimami iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Au via wasea ga vakalekaleka na itukutuku sa mai wasea oti me baleta na ka e tukuna na Kalou. Dua na vosa vavalagi au a wilika tiko vei keda na tikina e 15. Now my eyes shall be open and my ear attentive to the prayer offered in this place. Na vosa na attentive. Na nona dau attend-taka na Kalou na qaqa ni masu e rogo yani ena loma ni vanua oqo. E dua na ka bibi ni da dau masu, eda dau gadreva tiko, e sa na Kalou me rogoca na noqu masu. Da vinakata meda vakabulai ena tauvimate se na veimasu cava ga eda dau kerea vua na Kalou. Ia na yatuvosa e cavuta ena Turaga vei Solomoni, na vosa oqo na attentive. Na nona sa na via tukuna na Kalou, sega ni dua na masu au na sega ni attend-taka meu sauma. Sega ni attend na Kalou me vaka o vuniwai valenibula, lako ga mai, mai vakaraici iko, vakarogoci iko, oti au kau na scanning machine se x-ray taki, a qai tukuna vua o koya, cancer. Sa stage 4. Keitou sa sega ni rawata. A ni attend na vuniwai ki na nomu tauvimate. Ia oqo e sega. Ni sa basika mai na Kalou, na Kalou e se bera vakadua ni dua na ka e dredre vua. Ka kece ena rawa e loma ni bai oqo. Kena ikarua, na vanua e cava kina na tamata, na itekitekivu ni Kalou. Na yatuvosa ya, au rawa ni vakatoka kina na vale qoka me vale ni bula. Mo na mai ciqoma kina na draki ni bula cava ga o vinakata tiko mo sotavi kina mai vua na Kalou. Baleta sa tukuna o koya na kena Vola Tabu beka vakaviti, ni na qara tiko na daligaqu. Ia, e yawaka na vosa qo na attentive. Qo ni sa rogoca, lako mai, sotava, lesu, sa bula. Ka qo me tiko kece vei kemuni na lewe ni valenilotu qoka. Mo ni raica qoka na vale ena kau mai kina na nomu dredre kece ga, ena sotavi iko na Kalou. Tukuna vei au na tinaqu niu se ka lailai, qai tauvi au dua na mate vakaitamera. Davo tu i valenibula, sa tukuna ratou na valenibula, ko sa sega ni rawa. Sa na kau ga me lai wawa mate. Keitou sa saga kece na ka me bula kina. Ratou sa, au sa lai tiko neitou vale. Na ka ga e talanoataka vei au tinaqu oqo. Tukuna o koya, luvequ, au qai raica ni sa lako cake mai na iotioti ni nomu icegu. Au sa kila. Au qai biuti iko tu i vale, au qai cici e valenilotu. Na gauna au sa cici kina, a se bula kina na tamai tamaqu. Au sa raici, rogoca na domo i tukamu ni sa tekivu vosavosa mai. Sa voleka ni mate na luvena, qai biuti koya tale tu i loma ni vale. Au sa rogoca, au sa cici ga i valenilotu. Au lai masu oti ya, au lesu mai. Au raica ni sa serau mai na matamu. Sa bula vakavinaka. Ni gauna e lako takosova kina na yaloka ni mataqu kei na noqu vakasama na tiki ni vosa ya, au kila ni dina. Baleta ya na vu ni noqu mai tucake rawa tiko nikua. Ni attend-taka na Kalou na nona cici yani na tinaqu ena loma ga ni nona vale. E sega kina ni na vakaprokaramutaki na vale oqo. Mo qai basika ga kina na gauna ni cell. Se o basika ga mai kina na gauna ni lotu. Na vale oqo sa na dola tiko me rawa ni kau mai kina na ka kece ga e sa sega ni rawa e vuravura. Ni o koya sa na attend-taka tiko yani na ka kece o gadreva ena loma ni vale oqo. Au sa tukuna ena bula nei Seni Karipa. E yaco vakaidina tiko ya ena loma ga ni nona vale na Kalou. Mo ni sa okata, qo e dua na vale me kau mai kina na icolacola me rawa ni o mai kauta lesu na nona vakacegu. Mo kauta mai loma oqo na nomu ivalu, mo mai kauta lesu na nona qaqa. Na cava ga o kila ni dredre, na vanua oqo sa tiko yani kina. Tukuna o koya, au wilika tale vei keda na tiki ni vola oqo ka, kaya o koya ni, my ears attentive to the prayers offered in this place. Sega ni rogoca wale tu ga. Oi, au sa rogoca na nomu tagi. Me vaka na tamata. Ni sa kaya na Kalou na rogoca, e a sa saumi. Kua tale ni vakaweleweletaka. Ni vakayagataka vakavinaka na vale oqo ka mo ni sarava kina na nomuni Kalou. Keimami ni da taura tiko na revival na italatala qase, na italatala. E dua na revival levu ena kauta na Kalou ena loma ni valenilotu oqo. Ena cakava me vaka na vosa a uqeti au kina meu wasea. Levu tale na malanivosa e cavuta na Kalou. Ia koya ga na tiki ni vosa oya sa na rauti keda vakavinaka ena yakavi edaidai. Kua ni o vakalusi gauna tale mo kauta na nomu tauvimate i valenibula i Nadi. Sa cici ga mai ke. E valenibula i Nadi o na laini mada, tauri naba. Sa qai o laini yani, qai o laurai, tubu na dra, se cava, testaki na dra. I ke sega, tubu ni dra, na mate ni suka, mai ulumu kei na boto ni yavamu. Sa na attend-taka tiko na Kalou. Ena sega ni dua tale na tauvimate me na lako sivita na loma ni vale oqo, ni na vakabulai taucoko. Talanoataka vei ira i Korovuto, ira na vanua o Nadi, ena valenibula sa tiko mai kea. A tiko sara ga i loma oqo na, baleta oqo na nona vosa ko a kaya tiko na Noa, koya e wanonofa tiko ga na nona vosa me na vakayacora, ka sa cavuta koya na nona daligana me na attentive tiko ena veidredre da lako curuma. Sa i koya sara ga na message ni kena dola na valenilotu qoka ena mataka edaidai. O yau, ena nona veivakayavalati na Kalou ki na yaloqu, au na sega tale ga ni na vakacalakataka. Au na dau pasi sobu i ke meu kele, meu curu mada ga mai me na colata na noqu icolacola na Kalou, meu kauta lesu na nona vakacegu. E dua dina na ka. Au dau talanoataka tiko dua na italanoa ni dua na gone tabutabu lotu na nona matavuvale. Sega sara ratou dau lotu. Tukana mai vei tamana na lotu ratou sega ni kila se dua mada ga na isoqosoqo lotu. Ia e dua tiko na nona friend na gone qo. Dau lotu na matavuvale ya. Dua na siga a kaya o koya vei Joni, daru lai lotu mada. Na cava na lotu? Na Sunday school. Sunday school cava? Eda dau dabe dua na qasenivuli dau talanoa vei keda. Rau lako na siga, na italanoataka ga tiko na qasenivuli ni gauna ni nomu leqa, e dua na yaca ena sotavi iko, na yacana o Jisu. Leqa cava ga? Iko kacivi ga o koya tiko. Iko sega ni raici koya, koya raici iko tiko. Qai tekivu na mataka e tarava ya, Joni me lako i koronivuli, mata ni valenilotu ga mai duri tiko ya. Jisu, o Joni qo. Lako sara. Sega ni kila o koya na itautau ni qaqa ni masu, se me caka vakacava. Sa kila ga o koya na ka tukuni vei koya. Dua na leqa kacivi koya. Dua na mataka ni mai ripoti oti o Joni na mata ni valenilotu. Jisu, o Joni qo. Lade yani gaunisala qai namuraki koya e dua na motoka. Kakamusumusu na sui. Cicivaki valenibula, ICU. Lako mai ira na dau ni veisele. Era sa kaya sega tale ni qai rawa ni dua na veisele e caka. Na sui sa kakamusumusu sara, kakavorovoro. Sa sega ni qai rawa tale ni dua na veisele. Koya sa na mate ga. A dabe, dabe toka o tinana e yasa ni nona loga. A malumu sobu tiko na icegu. Qai ra kurabui na vuniwai ni sa rorogo e dua na ka na igo i Joni. Ni sa semasema tale na sui. Qai ratou kurabui ni sa tu cake. Ra tarogi koya, a cava e yaco? Sa voleka sara ga ni cavuka noqu icegu. Au qai raica ni dua na turaga vakaisulu vulavula e taubale tu mai, qai kaya mai o koya, Joni, o Jisu oqo. Qai lako o Jisu oqo, sa semasema kece na sui. Vabu tale na uto, suka ga na siga o Joni. Because my ears will be attentive in the prayers offered in this house. Ko tale ni vakawaletaka. Taura matua ya na nomu tuku ni yalo, sa na tekivu sara ga nikua. Sega sara ni qai oti. De o sa curu mai nikua, curu vata tiko mai e dua na ivalu. Se o curu vata tiko mai ena dua na dredre. Sa na vakadinadinataka sara ga nikua. Sega niu kaya tale, vakatovolea mada. Sega. Sa tiko sara ga oqo o koya. Receive-taka ga na ka o vaqara tiko mai ena mataka ni siga daidai. Na cuva na masu, keimami sa vakavinavinaka Turaga. Ni sa tekivu cereka mai na matai keimami vakayalo, me keimami raica ni o ni ka dina ga na Kalou. Na veivakabulai e ka dina. Na veisereki e ka dina. Na veivuke, veitokoni e ka dina. Sega ni dua na ka vakatikina, sega tale ga ni dua na ka lasulasu e taka mai vei kemuni. Keimami sa vakaemeni. Keimami vakaaleluya. Keimami kila ni sa keimami raica rawa na bula ni tiko ki vei kemuni. Vakalougatataka na iwasewase eso na isali. Na vakalevu na udolu na yalo era na mai vakila na nomuni vinaka ena loma ni vale oqo, udolu vakaudolu. Ena tara tale e dua na vale me rauta na udolu, ni na cakava tiko ga na Kalou. Veiwasewase taucoko tiko nikua Nadi, Namaka, tu na gole mai Ovalau, gole mai Suva, na veiyasai Viti tale eso, mera na vakila ni sega wale ga ni valenilotu qoka, na nodra veivalenilotu kece tiko kina na nomuni veisotavi na Kalou. Keimami sa masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Sa cava na noda, dua na ka au via cavuta. Na gauna au sa masu tiko vei kemuni mai valagi, ni wanono tiko mai na mataka oqo. So beka vei kemuni sa sega ni rawa na pepa, sa apply-taka na loya, sa tukuna, sa sega ni rawa. Na Kalou e uqeta na yaloqu meu tukuna yani. Namaka na ka ena cakava na Kalou. Ena rawa na pepa, ena rawa na cakacaka vinaka, o na vakalougatataki kei na nomu kawa. Sega ni dua vei kemuni na sema tiko mai na mataka edaidai me calati koya na itukutuku e vakadewataki nikua, ni Kalou sa na qara tiko na daligana kei na masu o na cakava vei koya. Vakalougatataki keda vata na Kalou ena mataka edaidai. Dua, duruci vata tale mada ni bera niu qai para dua na noda Bible study ena mataka nikua. Na neimami Kalou, ena mataka edaidai, me keimami suka tale ka toka ena matamuni. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina duadua ga. Dabe sobu tale ena mataka nikua. Au study-taka tiko na bula nei Tevita. Na levu ni ka e vakayagataki koya kina na Kalou. Mai na bula vakayalo e levu na gauna da sega ni kila na titobu ni nona dau veiwekani vata kei na Kalou e dua na tamata. Da rawa ni qai lai sarava na vua. Eda sega ni kila na veivua taucoko e lako mai wakana. The fruits always comes from the root. Baleta na nona lai vua vinaka e dua na vunikau, na kena kakana, the minerals and the food supply comes from the root. Ia sega tu ni kune na vuna. Sega ni vu mai vua na tabana na vua. E vu tiko mai wakana. Koya ni dua na tamata kaukauwa ni Kalou, ni da sarava tiko na ka e yaco tiko, iko sega ni kila na nona veiwekani. His personal relationship. Baleta e dua na waka ni kau e tu donu ena loma ni vunikau, koya e ka dodonu ga, dua yacana tiko na wakatu. Vica na ka e nona assignment o koya. Matai, na steady ni dua na vunikau ena gauna ni cagi. Ena handle-taka tiko na wakatu qo. Na gauna ga sa yacova kina na pawa ni cagi me cavuta na wakatu qo, sa na vakatabuicu na vunikau. Rawa ni na musuka na tabana, na sega ni rawa ga ni cavuta ni balavu sobu tiko na wakatu. Dua tale, e nona cakacaka tale ga o koya, na nona cici tiko na waka ni kau, koya me na yaco i wai. Ena vaqara na wai. Oya kaya kina na daunisame, kaya tale ga o Jeremaia, na tamata e qarava na Kalou vaka na kau sa tei ena bati ni wai. Baleta na kena kakana na vunikau e kauta ga na wai. Ni da dau vakaraica eso na italanoa na iVola Tabu, da raica na qiqi nei Koliaci, da raica na qaqa nei Josefa, da raica na qamugusu ni laione vei Taniela, na batabata ni yameyame ni buka vei iratou o Mesaki, Setaraki, Apetiniko. Ka qo da qai lai vunautaka na vuana. Ka da sega tiko ni raica mada na wakatu, koya e sega tiko ni kune. Au qai raica tiko na bula nei Tevita, e wasea tu vakavica o koya na ivakatagedegede ni nona vakabauta. Se beka vakava. Dua, yacana tiko na faith return. Ni gauna da dau vakayagataka kina na noda vakabauta, sa release tiko na vakabauta, sa drain-taki tiko mai. So na tamata ni Kalou ya, ra dau vakawelewele me ra refill tale. Dau cakava o Jisu. Ni oti ga dua na breakthrough, ra lai 12 na aua, masu tu dua na bogi taucoko, me the faith to return. Dau cakacaka tale nei Tevita. Dau vakalesuya mai. Dua tale na vakabauta tiko vei Tevita. Ni dau vakalesuya tiko mai o koya na vakabauta qoka, dau basika the faith victory. Dou saravi sara ga na qaqa ena vakabauta. Because the devil will test you at the level of your faith. Ko sega ni test-taki iko na level ni nomu italatala se qase levu se na balavu ni lotu, no, the level of your faith. Kena na kila veitalanoa tiko dua na turaga. Tukuna tiko mai vei au na so na ivalu e lako curumi tiko. Au kaya vei koya, oh, kemuni dua na turaga kalougata. Baleta sara ni o sarava rawa i keri na level ni nomu vakabauta. Tukuna tiko na iVola Tabu ni sega ni dua na vere tani dou sa veretaki kina. Koya ga e kila na Kalou ni rauta vakavinaka na nomudou vakabauta. O Tevita ya dou, ni sa lako tu na veika e valuta. Na lesoni nodatou tara na vakacabori ni valenisoro. Qai tukuna na Kalou, iko sega ni tara na vale ni ligaqu, baleta sa rui tamata dau vakadave dra. Na ivalu ya, na ka e dau sega ni guilecava o koya, dau vakalesuya tiko mai na vakabauta. Me dua tiko ga na level me lako tu kina. Levu na turaga, na marama, cauravou, goneyalewa, qaqa ni Kalou. Era mai tu vakadua, druka, ni ra sega ni kauwai na yasana oya. Me dau tiko e dua na gauna ni nodra saga me lesu mai na kaukauwa ni vakabauta. Karua na nona dau na vakabauta, saravi kina na qaqa. Faith victory. Dua tale, the faith blessings. Dua tale, faith position. Nomu position taka donu tiko ga na nomu vakabauta. Da kila tiko na lako vata kei na Kalou, na ilakolako ga ni vakabauta, sega ni lakolako ni lotu. Nomu vakabauta. Lai kaya tiko o Joni, ni o vinakata mo vakadruka na vu ni ca, tukuna o koya, oqo ga na kaukauwa dou na rawai vuravura kina. Vuravura kina, o Setani kei na nona matalawalawa. Nomu vakabauta. This is the victory that you can overcome the world. It is your faith. Au vakastudytaka tiko na nona bula na tamata ni Kalou oqo. Koya e dua na turaga sa yadrava sara ga na nona vakabauta. Sega ni qiqi o Koliaci me sa tekivu vakateretere wavoki. Dua na kakana ni na cava beka na yacana vakaviti na. Noda lai kakana ni celebrate-taki na qaqa. Sega, sega ni da kakana o koya. Ni oti ga na ivalu ya sa build up taka tale o koya na nona vakabauta. Ia nikua au via toro wale ga vei keda baleta ni au qai lako mai kea. Sa rabuta tu na kuro kakana. Sa kaya sega. So Kalou qo me lekaleka. Me ra se bera ni lai normal na nodra moce tu i loma qo. Me tu sa valadevi ira mai tuba. Io, nikua gona au na toro kina vei keda na lesoni me baleta na nona vakabauta, nona lako tiko na vakabauta na tamata ni Kalou oqo. Na toro tiko vei keda nikua the faith's victory. 40 na siga, 40 na bogi, sega ni dua e duri rawa e mata i Koliaci. Ena loma ni 40 na siga, 40 na bogi tale ga, sa tekivu build up taka tu o Tevita na nona vakabauta. Testaka tu mada ga o koya na nona vakabauta ena loma ni vanua ga e sega tu ni kune kina. Kau kaya tiko vei kemuni, nomuni lai sarava na nona kaukauwa e dua, ya na result ni nona titobu ni vakavakarau. O, e rai na mataboko e masu koya. Sa bau titobu tale ga na nona vakaqara na Kalou o koya. Na raica na bula nei Jisu e rawarawa na nona counter-taka na tevoro. Tukuna ga mai o Patimeo, meu rai, rai. Tutu ga na nona isulu, mudu kina na idavedave ni dra. Curumi tevoro mai Katara, surrender. E rairai vinaka, rogo vinaka ni da vunautaka. Eda sega ni kila the source ni nona vakavolekataki koya vua na Kalou. 40 days and 40 nights, David start to build up his faith. Loma tiko ni nona build up taka tiko nona faith, e rau takoso dua na bea, dua na laione. Vakakici rau o koya. Ni raici au mai. Na liga i Tevita lailai ya me curu na gusu ni bea, yaco sara ga i tabana. Kena gusu levu na bea. Na laione. Tukuna o koya vei Saula, au a qai cici yani. Au qai yaviti rau. Au qai basuka na gusudrau ruarua. Qai vakabula mai na sipi. Ia se loma ni 40 na yabaki ya. Ni vosoti au, 40 na siga. Tara tiko o koya na waka tu. The main root of his faith. Me vakatitobutaka. Me lako ki na source, ki na wai. Me dreta mai na kakana ni qaqa. Aisea 40. Tukuna tiko o koya na tikina e 29 kei na 31. Sa dau solia na kaukauwa vei ira sa malumalumu. Vakalevutaka na kaukauwa vei ira sa sega ni gumatua rawa. Era na malumalumu, ra oca na cauravou, ra bale na tamata bula, io ira era waraki Jiova. Era na vakaukauwataki tale. Era na cabe me ra vakatabana vakaikeli. Cici sega ni oca, lako sega ni malumalumu. Na cava sega ni oca kina, na cava sega ni malumalumu kina? E dua na gauna a waraka tiko ga na Kalou. So qai mai waraka ga na Kalou valenilotu. So qai waraka ga na Kalou na gauna ga ni kana me masulaki na kakana. Sega ni dua na gauna o build up taka tiko kina na nomu vakabauta. Ya na ka sa ravuravu tu kina na tevoro ena veimatavuvale, lotu edaidai, baleta e sega tu ni dua na ka bibi vei keda, our personal relationship. Personal. Because your personal, your hidden relationship with God will be shown in the public place to the people. Na qai laurai kea. Sega ni laurai kea nomu bete, nomu italatala, se na nomu theology, se na nomu koroi ni Vola Tabu, no. Level ni nomu vakabauta. Qiqi na laione, qiqi na bea. Au kaya tiko vei keda, ni na dau basika mai na gauna, a new day will comes. The day of victory. Ni o sa tekivu mo build up taka tiko nomu bula vakayalo. Na ika41 ni siga. Rau sa sota kina kei Koliaci. Ka41 ni siga. That day, I will be called that day the day of faith. And that day will release the victory because the victory comes from his faith. Eratou sema kece mai ya ni waraka tu o koya na Kalou, the victory, the deliverance. Na gauna tale ga sa vakauta tani kina o koya vei ira na Isireli, the spiritual bondage would be broken. The day when Goliath defeated. So na gauna da dau rogoca ga na italanoa kei Koliaci, da sega ni raica ni Kalou e via vosa tiko vei keda. Baleta na ka kece e volai eke, kaya o Paula vei Timoci, ni Kalou e vakavuna na iVola Tabu kece ga, e yaga oqo me ivakavuvuli. Ke sa rawa ni vaqiqici Koliaci e dua na cauravou sega ni recruit. Sega tale ga ni kila na vakayagataki Isele se na moto, sega ni kila na iwalewale ni lade ena buca ni valu. E rawa tiko vua na Kalou me vakayagataka na nomu bula. Ka vaka ga o tara cake tiko na bula ni nomu vakabauta. Au wilika vei keda dua na tiki ni Vola Tabu ena imatai ni Samuela 17. Na italanoa ga ni valu oqo. Wati oqo na kena rogo, imatai ni Samuela wase 17, na tikina ga e 19 kei na tikina e 21. Vaqo na tikina e 19. Ia ko Saula kei iratou, kei ira kece ga na Isireli, era sa tiko ena buca ko Ela, ka ra sa vala tiko kei na kai Filisitia. Na tikina e 21, ka tiko vaqo na kena rogo. Ni ra sa tu veivalu oti ko ira na Isireli kei ira na kai Filisitia, na mataivalu e dua me veiqaravi kei na mataivalu kadua. Sarava tiko na nomu vakasama na buca oqo. Buca i loma, rua na delana, o itai, itai, ra vacibi valu tiko mai kea, e? O ratou na Isireli, vacibi valu toka toka mai kea, o ira na kai Filisitia, lala toka na buca ni valu. E caka tiko ga na vacibi valu. Kila na vacibi valu ya, e ologa tu na rere. Baleta ni dua ga na bula. Tukuna tiko na kena iVola Tabu. Now Saul and they. And who are they? Ke wase ruataki tiko na tiki ni Vola Tabu ya. Saul and they and all the men of Israel. Ka tukuna tiko na kena iVola Tabu vakaviti. Ia ko Saula kei iratou. O cei o iratou ya? Iratou na sega ni vakaio. Kei ira kece ga na Isireli. Na 40 siga, 40 na bogi qo, ni raici au mai, e talanoataka tiko o Koliaci. Kena tamata vaitamera. O koya mada ga e lamu tiko na lako sobu na buca. O ira na tamata lelevu ra tu mai kea, wili kina o Saula, sega ni dua e lako sobu na buca. 40 siga, 40 na bogi. Qai biuta o Tevita dua na digidigi me sa bolei Koliaci. Sega ni dua e vo vua na talanoa oqo. Sa tukuna vei koya o Saula, iko sa kilai Koliaci, Tevita? Iko se lako tu mada ga qo, vakana sipi tiko mai, se bera ni o vulica na ivalu. Sa bau rogoca na yaca qo Koliaci? Koya na tamata qaqa. He was a warrior and he was just a youth. Qai tukuna vaqo o Tevita, au a vakana sipi tiko. Qai talanoataka ga mai o koya na vanua ni nona vakavakarau, sega ni dua e raica. Kila ni gauna o dau vakavakarau vakavinaka kina, sa kamikamica dina na tuvaivalu nei Setani. Baleta ni o na musuka ga na uluna. Ia ke sega tiko na vakavakarau, na veiatea kece nei Setani ena duri kece na vutu ni yagomu. Ni o kila ni sega ni tiko vei iko e dua na kaukauwa. Na gauna qoka ena vuravura vakayalo, sa gadrevi tiko kina na tamata build up taka na nona private relationship with God. Ena vakayagataki ira na Kalou na gauna oqo. Ko sa na sega ni vakayagataka na tamata lotu balavu se tamata kilai ena lotu, ko sa na vakayagataka na tamata titobu na nona vaqara na wai me kauta mai na ka me ra sotavi kina na tamata. Tukuna vaqo o Saula, okay, okay. Au sa accept-taka Tevita, ni o sa bole, baleta vinakata tiko mada ga me dua e bole. Sa kila tu o koya sa na mate qo Tevita. Tevita, raica. Na noqu yasana, noqu sa tokoni iko qo, dara yani noqu isulu kece. Rawa ni bau lamutaka o Koliaci, ni o sa dara tu ena isulu nei Saula. Baleta o Saula mada ga, rau via level vata tu kei Koliaci kei na ka levu. Kila na gauna sa dara kina, qai biuta o Tevita e dua na vakatulewa. He rejected the way of the flesh. Goliath, King Saul's uniform, that the power of the flesh. So na gauna da sa lako vata tiko na Kalou, vaka e trigger-taka tale tiko mai na noda vakasama e so na ka me caka qo, the flesh. No. E Kalou vuvu na nomu Kalou. Ni o sa veiqaravi koya, me sa o koya duadua ga. Ni o sa vakanuinui vu vei koya, o koya duadua ga. E sega ni rawa. E sega ni rauta. Kaya o Tevita, e sega ni rawa. Qai select-taka ga o koya na vatu. Select the way of the cross. That was true believer. Mata vakabauta dina na Kalou, na nomu digidigi e vakanamatataki tiko ga vua na Kalou. Qai lako sobu o koya, qai lai tomika mai e lima na vatu. Rawa ni da kaya, kila o koya ke cala e dua, lako tale kina karua, kina katolu, ke koya mai kina lima, no. E va tale tiko na taci i Koliaci. E va. Sa taura rawa mai kea o koya na kedratou vatu taucoko. Ni da titobu na noda veiwekani vata kei na Kalou, koya na discern-taka na nomu veimataka taucoko. Na cava mo na dau cakava? Kauta mai o koya e lima na vatu. Au tovolea meu sarava tiko nikua na veigauna ni waluvu, na veigauna ni lutu ni wai, so na gauna ni viko, donumaka kece tiko na vatu ya. So beka ra vatu sukusukura, so era vatu buli cake vakaca. Na balavu ni nodra tiko i wai, na nodra shape-taki vakavinaka. Nunu vei koya tiko, sa tukuna vei koya, na balavu ga ni nomu tiko i wai. Na wai na vosa ni Kalou. Na viko kece i loma ya, na waluvu kece i loma ya, na cava ga e yaco e loma ni wai, accept-taka, baleta na mould-taki iko me rawa ni o smooth stone. Nunu vei koya tu e yasamu, raica na matana. Tukuna vei koya, are you smooth or rough? Na vatu sukusukura dau tatao rawarawa. Baleta so na kena vevea so, e lai tao vua so na ka lalai e tu mai liu. Ia ni sa smooth, a bau totoka sara ga. Qai rai tu o Koliaci. Io, io, a dua rau sa mai buli au. Baleta ke sa na vakamatei koya ga, ira kece na Isireli ra vakarorogo vei au. Ia, keveti koya na boy oqo. Qori den. O, e rawarawa na ivalu oqo, na o Koliaci, a? E sa dua rawa na Isireli oqo. Au vakamatea ga oqo, Isireli sa join kece mai ke. Kena ikarua. Sega mada ni dua na iseleiwau, sega ni dua na moto. Na cavacava na ivalu oqo. Oqo na vitu ga na utai koya se ucokai koya sa oti. Vaqo ko Koliaci, o lako tu mai vei au ena ititoko wale ga. Sega ni kila o koya na Kalou dau vakayagataka ga na ititoko. Power, ititoko nei Eroni, ititoko nei Mosese. E duatani na Kalou. Vakaititoko wale tu ga mai. Tukuna o Tevita, au sega ni lako mai vei iko na iseleiwau se na moto. Au lako tiko mai vei iko ena yaca i Jiova na Kalou ni lewe vuqa. Koya e nona kece tiko na ivalu. Iko sega ni kila ni ivalu kece e nona na Kalou. Ivalu cava ga o valu kina, e nona na Kalou. Kua ni viavia taura so na ivalu me nomu. Baleta o na druka kina. Koya na Kalou ni valu. Ia na nodra Kalou ga ni valu na Isireli. Kila na gauna mai yaca i Jekope kina o Isireli? Na gauna ni nona wawa me vakatitobutaka na nona veiwekani vata kei na Kalou. Gauna tale ga ni nona vesuka matua na Kalou. Ka lai veisivi kina na sui ni dibina. Sa lai kaukauwa kina o koya vua na Kalou. Ga na qai basika na Isireli, sega ni basika tiko me dua ga na yaca. Me vaka na taube ni salusalu. Vaka tu na dua na tukaqu mai na koro, sega ni lako Solomoni. Qai ra maji na ex-serviceman, sa maji o koya, a tu vua na medal ni Solomoni. Au kaya, tukaqu, iko lesu tale mai Solomoni? Sega. E cava ga? Keitou baniwai. Home guard. Na dau vavodo kako. Io, iko sa medal tu ni Solomoni. Oi, a ra sa lesu ga me ra mai lesu mai Solomoni. Sa kaya tale ga vei keitou na turaga na italai sa bale, kemudou tale ga mai baniwai, dou sa lesu tale ga mai Solomoni. Sega, na medal ni butuka. E so e sega mada ga ni dua na gauna ni nona waraka na Kalou. Sa via dara tu na medal ni valu. No. Vakaititoko wale tu ga mai. Au tukuna tiko vei ira mai Suva na Siga Tabu ya. Na irabo. Na irabo sega ni vaka na dakai. Dakai e tiko na side. The rear side and the front side. Ni o via vana na takete, o na davo taqe tabamu, kevaka rifle, o na rai ena rear side, kei na front side, qo vakacabora sara kina takete. Ratou sa sema ratou na tolu ya, bullseye. E so na gauna, o lako mada ga na rear side, front side na takete, se savasava ga na takete. Sega ni dua na ka e lako rawa kina. Baleta se bera zero-taki. Me drau veikilai kei na nomu dakai. Yacana tu vakaivalu na zeroing. Ratou na qai toso e toka. Ratou na vana mada, namuraka na vana. Ei, lako vakasivi yani matau. Okay, toso i liu, click-taka, rua na click na front side. Toso, tovolea tale. O, na rear side. Tou toso, rai ni dua na siga taucoko nomu zero tiko. A qai bullseye. Ia oqo na irabo. Sega ni dua na kena front or rear side. Sega ni macala vei au na rabo dre vaqo se wiri cake vaqo. Au sega ni kila. Baleta sega sara ni volai na iVola Tabu mataqali rabo vakacava. Au kila ga ni e ragi ga me vukataka i liu na vatu. Ni raica tiko mai na titobu ni nona veiwekani, ni nona vakavakarau. Qai tubu cake na vatu oqo, na power, the faith's victory. Sa tomika na vatu oqo. O Koliaci vaisulu koya mai uluna, yaco e vana. Nona qai lako tu na vatu qoka, qai raica rawa na Kalou e dua na gap e toka na yadra i Koliaci. Mai na nona isala kei na kaukamea ni matana. Na gap ya, qai vakacuruma yani kina o koya na vatu. Kevaka me a vatu sega ni mold-taki vakavinaka ena wai, me sukusukura, ke a tao. Baleta ni sa donumaka e levu na viko, donumaka e levu na waluvu, donumaka tale ga e levu na veimataqali draki ena loma ni uciwai ya, sa smooth stone. Na kaukauwa ni lako ni vatu qo, qo na skull, e nomu qo qavokavoka. Ke o namuraki dua na vatu mo viri mada ga, e rawa ga ni drakusi. Ia oqo na kaukauwa ni nona vakavakarau o Koliaci, o Tevita, ko na victorious faith. Na lako tu yani vatu qo qai voroka na skull qoka. Qai tukuni na nomu mona e ciri tiko ena loma ni dua na wai. E sega ni tara tiko na nomu qavokavoka. Baleta na mona ni tara ga e dua na ka, e rawa ni o mate. Dua mada ga na tubu dra sa yacana tiko vakaviti ya na brain tumor. Dua mada ga na ka lailai, Vica ga na centimeter, iko sa abnormal iko. E ciri tu ga na dua na wai. Ko na vanua e ciri tu kina na mona nei Koliaci, qai lako yani na vatu nei Tevita, voroka na uluna, lai qaqalo sara ena loma ni wai ya. Control-taka o koya na control nei Koliaci. That's the victorious faith. Vakacava tiko mada na balavu ni nomu masu? Vakacava tiko mada na balavu ni nomu wili Vola Tabu? Vakacava tiko mada na nomu drau dau veitalanoa kei na Kalou? E levu na gauna se sega? Sega ni o na 5 na miniti me qai o mai qaqa ena dua na aua. Na kaukauwa ga ni dua ni 5 na miniti ena soli vei iko. A se caka tiko ga na vakatovotovo, sa oti tale na kaukauwa ni vakabauta. Qiqira na ivalu ya au sa dau tukuna tiko, se bera ni tekivu, sa oti. E donu ya ena loma ni bai vakayalo, ena sega ni dua na gauna e soli vei Setani me na yaco kina na lomana. Se vatu ga qo ko dau tauri sasabai, sa cevu ira o Koliaci. Qai rai muri o boso sa qiqi tu. Sa lutu tale ga ni matana na sasabai. Koya tale ga sa vaqara sala ena koro. Baleta na yaca ga vakatokayacataki koya kina o Koliaci, sa mai yacadra kece na kai Filisitia. Kila na ka tukuna o Koliaci? O yau beka na koli? Na nodra ibole na koli, na sala kece ga ena koro. Na koli, vanua o viriki koya kina, koya sega ni vaqara sala. Na vanua ga e qara tu kina, gaunisala sara ga ya. Tayana na kai Filisitia. Ra cici na Isireli, keimami sa qaqa, keimami sa qaqa. No power. Era marautaka na qaqa, ni rogoca ra cici mai. Dua ga e nona na isala. Koya ga e vaqara wai. Throne vivinaka e vakarautaka tu na Kalou vei iko. Na throne ya sa nodra ga na tamata titobu. Ra vaqara tiko na Kalou. Kua ni leqataki iko. Ka kece baleti iko sa ready tu. Leqataka ga na nomu isema. Tukuna o koya, tu vei au, au vei kemudou, vua vakalevu sara. Abide in me, and I in you, you will bear much fruits. Apart from me, you can do nothing. Kena gauna sara ga nikua. Na ikalima ni siga, o, na naba vinaka. Na ikalima ni yabaki ni valenilotu, na ikatolu ni siga. A rua na naba totoka. Ia da tou lako tiko na lesoni qo, na faith. Faith's victory. Vakatokai kina o Tevita the shepherd, the shepherd king. E dua na ivakatawa me mai tui. Koya na nona qai lako tiko ya, sa lako tiko me lai kauta mai na throne. Koya na throne nei Saula. Ena titobu ni nona vakavakarau. Tukuna tiko na Same 110. Na nona wilika na nona ivola na daunisame. Lai vakawilika tiko na ivola oqo, na italanoa oqo ka e kovuta taucoko na Same oqo. Na Same 110. Rogoca na ka e tukuna tu na daunisame. Sa kaya ko Jiova vua na noqu Turaga, mo tiko ena ligaqu imatau, meu vakamalumalumutaki ira mada na nomu meca me ra itutu ni yavamu. Oh, emeni. Ni gauna sa titobu kina na nomu veiwekani vata kei na Kalou, oqo na nomu Same. Tiko ga na ligaqu matau, au na vakamalumalumutaki ira na nomu meca. I vei? Matamu. Me ra itutu ni yavamu. Ena dodoka ko Jiova na nona ititoko ni nomuni kaukauwa mai Saioni. Saioni means good news. Titobu na vakavakarau, sa levu ga na good news. Mo ni lewa na kedra maliwa na nomuni meca. Raica? O ira na nomuni tamata era na via vakacabori ira me imadrali ena iukuuku ni yalo savasava, ena siga ni nomuni kaukauwa. Era na lewe vuqa na nomu cauravou, ka na lailai na mata ni tegu mai na kete ni mataka. Sa bubului oti ko Jiova, ka na sega ni na veivutuni. Na Same 110 ni qai lai vakawalia kece, ya na nona bubului sara ga na Kalou vei ira na tamata era dau waraki koya. E bubului sara ga. O koya dau cavuta ga na vosa, cavuta, muria. Me sa lai bubului, a sa dua tani tale na level ni veiwekani ya. Vakawilika sobu, qai lai vakawilika i vale na Same 110. Raica kina, tukuna o koya, na dabe na liga imatau ni Kalou. Rogoca, sa kaya ko Jiova vua na noqu Turaga, tiko na ligaqu imatau, au vakamalumalumutaki ira mada na nomu meca e matamu. Ni raica au kece mai na lewe ni lotu. Na ivalu kece ena loma ni bai qo e vakayalo tiko. Na sega ni nona valuta na iyaragi vakayago. Na milioni, na yaca ni matanitu, tutu vakamatanitu, vakalotu, vakavanua, vakayago kece. Iko na valuta ga ena ivalu, na iyaragi vakayalo. Ena ka tukuna kina o Paula vei ira na kai Efeso, mo dou vakaiyaragi ena iyaragi kece ga ni Kalou, mo dou tudei rawa kina. Mo rawa ni dou vorata na ilawaki kece ga ni tevoro. Na sega ni rawa ni o na valuta na kemu meca, na veika vakayago. E dua e qiri mai vei au ni masulaki au mada mai, talatala. Au sa sega ni rawa ni lako tiko qo mataka nikua. E cava? Mate ni suka? Sega. Io. Au sagai tiko. Sagai vakacava? Au sa sega ni via vakatataro, au sa masu mada ga. Mo tou kila ni na rovi koya na masu ya, sa vakabauta tiko koya ni na bula. Mo masulaki koya. Au sagai. O cei e sagai iko? Keu na tarogi koya. E so na tamata e vatu ya. Vaka au sagai tiko. Io, Jekope na gauna sa raica kina o koya na ikabakaba, e lako cake, era siro sobu na agilosi, a raica koya na Kalou, qai kaya o koya, qo e sega ni ka tani. Na matamata ga ni koro i lomalagi. Na sagai e sega ni ka tani. Matamata ni koro mo vakasaqara me tadola na lomalagi. Sega ni o vaqara drau ni kau tale. Koya me lai kania na kau na wai, na drau ni kau ni baubau. Kania na duva. Me rawa ni o bau. Levu ni ka eda vakasamataka tu. Na ivalu qo e vakayalo tiko. Ya na ka lai vakayagataka ga kina o Tevita na iyaragi ya, na vatu. Era sa gunu mai na vatu vakayalo sa muri ira, ia na vatu oya na Karisito. Na vatu koya e raica o Nepukanesa qai vakadewataka o Taniela, ni sa lutu mai na koula, siliva, varasa, kaukamea, qele, tete. Oti e qara vuki me ra qani sila. Baleta ni a kavida mai e dua na vatu, sega ni taya na liga, qai samuta na yava ni matakau ya. Vuka kece me ra qani sila, qai tubu na vatu ya me roboti vuravura. Sa roboti vuravura na vatu. Cava se vaqara wai ni baubau tiko kina o iko? Na so na vanua ya, na wai ke o vakatevorotaki tiko. Dua qiri mai na noa ciki talatala. Au sa rere. A cava e rerevaka? E dua na turaga, tukuna o koya niu na mate. Ai, sa qai vosa tu ga mai, au sa sebera ni mate. Au sa rere tu. E gona, ni sega ni cici sobu tiko na wakatu. Dreta mai na ka e dodonu me noda. O, ni da kaukauwa tu vakayalo, sa dua na ka kamikamica. Me duri e dua na meca i matada me viavia tevoro mai. Baleta eda kila na kaukauwa ni Kalou e lako vata tiko kei keda. Efeso wase 4, na tikina e 11 kei na tikina e 12. Au sa wilika mada na kena iVolatabu vavalagi. Efeso wase 4, tikina e 11 kei na tikina e 12. Vaqo na kena rogo, 11, 12. And he gave some apostles and some prophets and some evangelists and some the pastors and teachers for the equipping of the saints, for the work of the service, to the building up of the body of Christ. Na kena soli mai na lima na ministry ya me ra vakaukauwataki kina o ira na veitiki ni yago i Karisito. Ia me ra vakaukauwataki vakacava? Me ra sarava na Kalou ki na nomu bula. Sega ni o dabe tu ga dua na valenivolavola, qai maca kece tu vakadua nomu peni. Au talanoataka tiko qo na tamata ni Kalou qo ko Tevita. Na qaqa e qaqa tiko kina. The picture of that spiritual weapon, the five smooth stones. Qiqi o Koliaci na matai ni vatu. A ratou qai lai mate kece tale ga e va na tuwawa. Na inaki na gauna sa mai tara kina na vanua o Isireli o Josua, sa vakamatei ira sara ga o koya e liu na kai o ira na lala nei Anaki. Ko ratou rerevaka na mata, na yamata. O ira koro vabai, tamata yago levu, keimami sa vaka na vodre matadra. Taura ga, lade ga mai Jeriko o Josua, sa vaqarai tou sara ga na luve i Anaki, ra vakamatei kece vakadua. Tukuna vaqo, vaqo na iVola Tabu, a sa sega ni vo e dua vei ira na luve i Anaki. Ni rogoca, raici au mai. Ia mai Kesa ga ki Asitoti, sa ra mani vo tu ga kina. Kesa mai Kaca kei Asitoti. Qai vakavoca tu o Josua na koro, ra koro lalai. Dua na gauna sa build up vakamalua o Asitoti. Qai lako yani o rau Ofinai kei Finiasi me lai valuti o Asitoti. Ra dro kece mai, mate o Ofinai kei Finiasi, ira na Isireli. Kau na kato ni Kalou kei na bure ni Kalou ni tokoni mai Asitoti. Baleta sa sega nodra waraka na Kalou, wili kina o Ilai. A ravuravu lesu mai na tevoro. Nona kaila tiko o Koliaci, o Koliaci gona na kai Kaca. Koya e vakavoca tu o Josua. Vanua lai lewe kina na mata i Samisoni mai Kesa, o Gaza Strip, ko se valuti tiko ga qo. E vakavoci kece ya baleta ni waraka tu na nodra vakabauta o ira na qai muri yani. Me ra namuraka. Sega ni valuti rawa, baleta ni sa sega na titobu. Titobu. Au vakadinadinataka tiko qo. So na gauna au kila ni noqu bula, au sa weletaka dina sara ga my personal relationship. Au dau vakila. Sa sega ni dua na ka titobu au kauta rawa mai. Sa karua tu ga ni kurukuru, sega na kena uca. Sa qai raica, sega. O au meu voleka tiko vua na Kalou. Tukuna tiko o Tevita ya. Kena vakaviti, au sa yaga ga vei au meu toro voleka vua na Kalou. Kena vavalagi, tukuna vaqo ko koya, the nearness of God is my good. E bale na noda toso vakatitobu. Sega ni rawa ni da na beitaki vuravura tiko. Sega ni rawa ni da na cusia tiko na drugs. Sega ni rawa ni da na vakalewai ira tiko na luveda era sa lako vakalialia. No, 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 no. Dua tani na mataqali vua me vua tiko kina na noda bula. Au taura tiko nikua na bula ni noda vakabauta. The faith's victory. Dua na ka e raici keda tiko kina o vuravura. When Goliath saw David. Dua mada ga ka ya me raici Tevita. Ni raici au mai. Kilai ira kece na tiko na mesa ni vale, era vakaraici iko tale tiko ga. Ra kila tiko ni o lotu tiko. Ra na raica tale tiko ga na cava na vua. E lako tiko. Matai mada ga, when Goliath saw David, sa qai assess, nona assessment. O, e sega tu na nona iseleiwau, sega tu na nona moto. E vakaitokatoka tu ga mai. E assess-taki keda tale tiko ga o vuravura ni bera ni valuti keda. Qai cala na assessment nei Koliaci, baleta o Tevita sa test-taki koya tiko mai loma ni vanua ni vakana sipi. Ni sa test-taki koya o Tevita qai raica, e sega ni dredre na vaqiqibeya na laione, me titobu ga na noqu veiwekani vata kei na Kalou. Dredre cava tu e matamu, sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Totoka na ka e tukuna na agilosi vei Meri, ni sa kaya o Meri, me na bukete vakacava ni se, I am a virgin. How can this be? For I am a virgin. The angel said to Mary, Mary, with God, all things are possible. Yes, that's amen. All things are possible. Sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Ena vakatau ga na relationship. Ka e vakayaco ka kina vei Meri na Kalou, baleta she was a virgin. Pure. Titobu na nona veiwekani vata kei na Kalou. Sega ni wavoki tu ga na lomalagi, o Meri tu qori. Sega. Sa vararai makawa tiko mai o lomalagi. When Goliath saw David, so ra vakaraici iko tiko mai. Nomu vanua ni cakacaka. Se bera ni kere ilavo o ratou na sega ni lotu. Sa dinau tale yani iko tamata lotu vei iratou na sega ni lotu. Vua vinaka beka ya. Tukuna dua na marama ni lotu Wesele. Talanoataka o koya vei au ni tiko o koya lewe ni matasere mai Navuloa. Mai Nasinu e dua na valenilotu Wesele. A dinau toka e dua na sitoa ni kai China. Dau nona vale me lako mai valenilotu ena takoso mai na mata ni sitoa ya. Sega ni dua tale na gaunisala. Tukuna dau qai via rai side toka yani. Me se vuki toka kai China me vakatara mai so na yaya vei ira na volivoli. Takoso koya. Lako, lako sara sere. Dua na siga qai takoso bera. Sa raici koya na kai China. Ei, marama! Tukuna o koya, au sa rogoca, au sa qai vaka au sega ni rogoca. Ei, marama! Via taroga na kai China, sega ni dinau. Katolu na kaci. Ei, marama, sa lako ga. Qai kaya ga o koya, io, lali qiri tu, dinau, bini tu. A saumaki sara ga i kea na marama qo. Sega tale ni qai via lai laga sere. Tukuna o koya, isa, au sa iyaloyalo ca. Sa laurai vakatani na noqu tui. Noqu talatala. Au sauma oti sara na dinau ya. Au sa qai lai lotu. When Goliath saw David. Au sotia. Na cava tale da lai via vakaraici ira kina na lako tiko mai ni da valu? O iko sa gaga mo vakamatei koya. Dau tukuni tu vei ira na sotia na bucu ni valu ya. Kill or to be killed. Vakamatei koya se vakamatei iko. Ko tale vasarava na nona isulu se na nona iyaragi. Iko sa gaga mo vakamatei koya. Ia oqo qai vaqo na iVolatabu. When Goliath saw David. E assess-taki koya mo uluna me yaco e yavana. Sega ni dua na ivalu. Sega, o koya e tiko ena dua na matanitu tani, dua tani tale ga na iyaragi, dua tani na ivalu. O koya e raica tiko ga na vuravura oqo. Tukuna o Tevita, au sega ni lako mai vei iko na iseleiwau se na moto. Iko via raica tiko me dua na iseleiwau, sega, au sega ni vakayagataka. Bibi vei au. Moto, sega tale ga. Au lako mai vei iko ena yaca i Jiova na Kalou ni lewe vuqa. Koya e nona na ivalu. Koya na Kalou ni nodra ivalu na Isireli. O koya ena soli iko ki na ligaqu. Au na qai musuka na ulumu. Ko na iyaragi o vaqara qori, se sega ni tiko vei au. Ena qai yaco mai vei au, baleta tiko ga vei iko na iyaragi o vaqara. Na iseleiwau ga nei Koliaci, qai lai musu tale kina na uluna. Oya ni o tiko ena nomu titobu ni veiwekani vata kei na Kalou, na ka kece e bukia mai na kemu meca, ena qai lesu tale ga vua. A ke titobu tiko nomu veiwekani. Au vakamamasu. Na ikatolu ni siga oqo, sa ikarua ni otioti tiko ni vula. Sega ni bera. Qai lako ni qo i Nadi, sa tekivu rogoca na jingle bell. A laga tu na sere Siganisutu me siwata nomu taga, nomu bau se lala. A levu laga tiko, oh, holy night. Sega, se vo tiko e 50 vakacaca na siga me qai lako na holy night. Eratou laga mai vei iko baleta na tukuna ga dua na gone yalewa ya, lako tu ga mai na koro. Kemudou, a levu vakaca na ka ra vakavolivolitaka na veisitoa oqo. Na cava ya? Sa ra volitaki sale kece ga. Ko na sale. Sale tiko ya me siwa tiko. Christmas sale. Vakaraici keda tiko na tevoro. When Goliath saw David, nona assessment e cala dina sara ga. Baleta e dua tani tiko na vanua e tiko kina na wakatu ni bula nei Tevita. Na vanua e kauta tiko mai na kena kakana. Kauta tiko mai na taste ni nona bula. Kauta tale ga mai na veiduidui ni draki. Se, vua, wiwi, matua, dreu. Tiko kece na loma ni vanua e kana tiko mai kina o Tevita. Na vei taste kece ena lai yaco ga kina dreu. Kamikamica. Vakasausau mada vua na Kalou. Nikua na siga mo na tekivuna kina dua nomu ilakolako vinaka vata kei na Kalou. Ka lelevu ena cakava na Kalou na nomu bula. O sa digidigi donu oti mo lako mai vei Jisu. Qai me o weletaka ga mo drau dau lako vata tiko ga kei Jisu. Dua na sere levu ni lotu Wesele ya, keirau sala vata tu kei Jisu. Sa tiko voli kati au. Vakacegu kina na yaloqu, au bula lako kau marau. Totoka na sere. Keirau sala vata tu kei Jisu, sa dau vukei au tiko ga. Yani tiko o koya. It's a relationship. Na vakacegu, na ivalu. Ena valuta o koya baleta kila o koya na wakatu ni nomu bula a lako tiko mai vua. Na ka tukuna kina na daunisame, naba 1, kalougata na tamata sa sega ni muria tiko na nodra ivakavuvuli na tamata ca, se tiko ena nodra itikotiko na ivalavala ca, se tiko ena nodra itikotiko na dauveivakalialiai, sa marau tiko ena vunau i Jiova ena siga kei na, ka vakanananu tiko ena nona ivunau ena siga kei na bogi, ena tautauvata kei na kau sa tei ena bati ni uciwai. Vuataka na vuana ena kena gauna, drauna tale ga ena sega ni na malai. Ia na ka kece ga ena cakava ena yaco. Whatever he does shall prosper. Ke sa kauta mai na message qo na Kalou me noda nikua, nikua tale ga na siga ni breakthrough ni Kalou ena nomu bula. Rawa ni vaqo, e dina qase, o yau qori, au sa dau wele qo. No, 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 that's yesterday. When you come to Jesus, you have no yesterday. Nikua ga, He is the God of now. Start now, start today. Build up your personal relationship with Jesus. Baleta me rawa ni tukuni yalo. Me oti mada ga na ivalu ya, me qai tarogi o Tevita. Ra qai na lai taro yani ya, e. O kila vakacava ni na rawa ni qiqi o koya na vatu, o koya na smile tu ga. Baleta ra qai via vakataroga tiko na cava qiqi kina, o koya sa tovolea tiko na taste ni qaqa. Ra meke mai na marama, udolu vakamatea o Saula, udolu vakatini o Tevita. Tekivu laveti cake o koya. O ira era qai vakateretera me ra raici ira na yalewa ni Isireli. O, na watiqu e sotia, ko sa cici muri ira ya na kai Filisitia. Cici, sega na betena, baleta sega ni dua na nona throne. Na throne e biu tu i matadra na 40 na siga, 40 na bogi. Na cake me kua na metali. Me lesu bula ga i vale. Au dau talanoataka tiko na Ratu a vesu na noqu cauravou ena 1983. Au sa vo sara tu ga e rua na macawa meu lako mai Viti. Au se cauravou. Au sa vakasama, cava tale betena vei au meu lai veisereki? Au lako i Viti meu bula. Vakasama ya dau yaco vei keda ni sa tu na ivalu. Qai koya na noqu turaga ni valu, koya dodonu me lai veisereki, sa lamutu. Au se qai lako sara tu ga na lotu. Sa tukuni vei au, 15 ga na miniti e soli. Ke sega ni o basika yani, ratou na mate kece na nomu cauravou, le va. O, neitou platoon commander, Pencil. Ko sa rere. E au noqu cici tu ya, noqu vakasama. O. E cava sa yaco? Ratou sa vesu kece tu, ratou le va, rua tale spare tu. Dakai. U, rua ya sa kequ ruarua sara ga na dakai ya. Ena veimataqali vakasama vaya e yaco vei keda, meda biuta kina vakatulaka, koya ga na lako. Talia ratou mate. E ni da vakasema tiko vua na Kalou. Da kila ni dua e tiko e yasada e kaukauwa cake. Ko tukuna o Tevita, au sega ni lako mai vei iko ena iseleiwau se na moto. Ena yaca i Jiova na Kalou ni lewe vuqa. O, au sa taubale meu lai sereki iratou, ligaqu ruarua i cake. Noqu qai lako tu ya, na senico kece ni neitou matanivale mai na koro, sa ra va tu qo i mataqu. Sa vakananuma tu na noqu matanivale. Bula qo se mate. Dua na gasa dakai a lako ina noqu qavokavoka. Ratou sa le va ya, sa tu na nodratou qavokavoka na dakai, dua tale e spare tu. Sa tagi mai dua na gone ni Vanua Levu. Au sa kaya vua, Soke, kua ni tagi, na yalo qori e tiko sara qo vei kedatou. Tou sa rere kece tiko. E sa dua na ka ga na Kalou. Na gauna au vosa kina qai tavulaki na bati dakai noqu qavokavoka. Ena gauna sa tiko kina na drau ni uluqu. Ke gauna qo, sega tamani kaca. Uu, sa cevu noqu qavokavoka na bati ni dakai. Nunu sara ga. Qai sega ni cevu me keimami exercise. Qo ka dina sara ga e caka tiko qo. Au sa rai yani vaqo ka na keba ni Isireli. Dua na checkpoint ni Isireli, au sa raica na machine gun. Sa va tiko mai qo, au sa kila. Sa alert tu na tamata qo. Sa waraka ga o koya noqu vakatulewa. Koya keitou e wili ga vakatolu, vacuka koto i matamu. Vacu ga davo. Qai vei ratou via dirika na uluqu na bati ni dakai, dua, rua, tolu, pu! Keitou yadua na. Uu. Davo, koya na dua ko duri tu ya. Ratou qai amaraki koya na machine gun ni Isireli. Keitou duri mai ya, ratou na le va ya, ratou na le lima ya, ratou se noka tu ga. Na ivacu ya sa veitokoni sara ga kina o lomalagi. Vaka ga na vatu nei Tevita. So ra qai kaya vei au, o, me dua nomu koroi, koroi tale ni cava? Dredre ga au sa yaco bula mai Viti. Sa tiko na noqu kawa na gauna qoka. Au sa vakavinavinaka tiko. Na noqu talanoataka, au a qarava dina tiko na Kalou. Au se cauravou, au sa qarava na Kalou. E ka dina na wakatu eda sema mai kina. Kila dua vei iratou na gone ya sa vakatawa tiko qo mai, vakatawa tiko qo mai koro lailai. O Pita. Koya a lauvana, nodratou kovula tiko o koya. Nodratou kovula o koya na matayadra ya, guard commander. Au vakarau lako sara ga meu sa lai lotu, qai kaya o koya, qai kauti ga dua noqu soli. 10 na dola ni Merika. Ei, Pita, sega ni dua na veisisivi soli e caka. Lai solia ga yani. Au lako yani lai solia. Na gone qo qai lauvana. Nodratou vesu ga sa lauvana o koya. Qai sega ni kacabote na dakai. Na dakai koya veivana. Ni da sotia, ni sa caka na ivalu, matai ni ka bibi na vakavakarau, preparation. Check-taki kece na nomu iyaragi. Sava vinaka na dakai. Function vinaka me kakua ni dua tale na jam ni magazine se cava. Baleta o lai valu tiko. Ratou lako mai, ratou mai valu, ka kece, cava vinaka. Na dakai cava lauvana kina, na dakai ya. Au qai luvata. Na dakai, e dua tiko na mataqali parts toka i loma ya vaka na ivako. Yacana tiko na firing pin. Ni o press-taka na trigger, qai vuka na trigger, qai mokuta na boto ni firing pin. Ko qai vuka i liu, qai lai mokuta o koya na boto ni gasau. Qai vakama na gunpowder tiko loma ni gasau, qai vukataka o koya na ka e dodonu me vakamatea na tamata. E sega ni dua na sekodi. Au qai lai luvata, e yali tu na firing pin. Au kaya, Pita, Na Kalou e kauta tani na firing pin ni da qai olouvana kina. Kila na tini na dola ya? Sa vakabulai iko sara ga, Pita. Na wakatu ni noda lako vata kei na Kalou. E? Dua na turaga ni Gau, Tevita Seru, ka dau vuli sere mai Qauia. Dua na sere a qai vulica o koya. Keitou a lako tiko me keitou lako i Bua, keitou lai veivakalotutaki, keitou qai lako vata na matasere mai Qauia. Ratou lai se tu kina o Manasa Lasaro ya. Ratou lai veivakalotutaki na Veiqiri. E, weka, e? Koro ni Manasa Lasaro. Keitou mani vodo vata na waqa, qai sega na nodratou lori, se tu kina nodratou keria, sa qai kaya vei Tapeni, iko mo qai kauti iratou qo. Au kaya, mai, mai, Mata, tou lai gunu ti mada neitou base. Dou qai lako. Lako, au qai taroga vei koya, Mata, dua na sere dau tarai au. Sere o ni vulica. Ni vakamacalataka mada vei au. Au sa vakamacalataka, tukuna o koya, Mata, au a tauvimate. Dua na mate levu tauvi au, sa lai tu na ICU. Sa ratou kaya vei au na vuniwai, sa na sega ni rawa tale na nona qai bula. Sa qai kaya vua na Kalou, Turaga, noqu gauna ni cauravou au lai vakawati, e yacova mai qo. Noqu cakacaka tu ga na buli sere mo ni vakalagilagi kina na Kalou. Io, na vu ni noqu qaravi kemuni baleta qo, mo ni na vakabulai au. Qai vakabulai koya na Kalou. Qai vulica kina o koya na sere ya, ni sega ni ka wale na muri Jisu. O, sere titobu na qaqana. Au via kaya tiko vei keda nikua na faith victory. E dau duatani kevaka e balavu na gauna ni noda dreta mai na lomalagi ki na noda bula. Na bula ni vakavakarau. Na ivalu ya na ka bibi duadua, preparation. Check-taki kece mai matailalai. Memu water bottle, nomu iyaragi, raica na mape, rogoca na ka eratou kaya o ratou na spy, ko ratou sa lai raica rawa mai na vanua ni valu. Battle plan, ka kece qo ka eda dau vakila vakamatailalai ni bera na ivalu. Io, au via tukuna tale, eda valu tiko o keda. Na valu vakayago e rawarawa, o raica na kemu meca, levu na kena iyaragi. Valu vakayalo e dredre, baleta ni sega ni o raica na kemu meca, qai dua ga na kena iyaragi. Na kaukauwa ga ni Kalou. So na gauna se bera ni tekivu ni valu vata kei Koliaci, eda sa vakila na druka. Baleta ni a sega ga ni dua na gauna eda vakayagataka. Baleta na noda Kalou. E dua na ka bibi na noda vakaio, meda dau kauti keda vakavoleka ki vua na Kalou. Gauna nei Apakuki, sa sega ni sea na lolo, sega ni vua na vaini, sega ni kakana na were, sega ni tu, sucu na sipi kei na bulumakau kei na loma ni bai. Kaya vaqo o Apakuki, da rekitaki Jiova mada ga. Se dua mada ga na vakavakarau. Da semati keda tale mada vakatitobu. Koya na qai kauti keda cake na noda veitikina cecere. Na cava mada o lako curuma tiko? Na cava mada o sa vakamatalalaitaka tiko ki na nomu bula? Au na veisiga na talevoni. Dou qai off-taka ga meu rawa ni moce. Niu qai on-taka vaqo, cacarivu, rawa ni 40 vakacaca na message. Tu i kea. Na gagadre kece ga ni via bula, via vinaka. Ia na Kalou e voleka tiko vei keda, yawa na isulu eda tokara. Ka bibi na vakabauta. Faith victory. Matai ni Samuela 17, 42. And when the Philistine looked about and saw David, he disdained him. He was but a youth and ruddy and of the fair countenance. Se qai yabaki 15 o Tevita. Sa rauta me tukuni sa gone mata vinaka. Se bera ni torotoro. Se serau sara tu ga na matana. Se bera ni mata ni cauravou. Yabaki 15. 15 na nona yabaki. Ia sa titobu sara ga na nona Vakavolekataki koya vua na Kalou. O Koliaci mada ga lai vaka e vakalomalomani koya tale tiko, vakalomani koya. Rairai, sa gone rairai vinaka dina. Sobo. Me sa na mate tu na gone oqo. Da lako vata kei na Kalou, da sega ni lako kei na mate. Dua na gone yabaki 15. 5 na fiti 4 na idi na kena balavu. Rau qai sota vata kei na 9 na fiti. 9 feet 6 inches. Yaco sara tu ga i kete i Koliaci qo ko Tevita. Nodrau duri tu vakayago i ke o Tevita. Ia ni laurai na yasana vakayalo, vakavicasagavulutaki na balavu kei Koliaci na titobu ni nona waraka na Kalou o Tevita. Sa rauta me tukuna na Kalou vei Samuela, na tamata sa raica e sau, ia na Kalou sa raica na yalo. Ko na cauravou qo o Tevita e raica rawa na yalona. A man after my own heart. Mata sa vaka sara ga na lomaqu. Ka ga e gadreva na Kalou, e gadreva tale tu ga o Tevita. Ka e cata na Kalou, e cata tale tu ga o Tevita. Ka e vinakata na Kalou me vakatotolo, vakatotolotaka tale ga o Tevita. But ia o Koliaci raica tiko ga na kena balavu. Sega ni raica o koya na titobu ni nona veiwekani vata kei na Kalou. Siga nikua, da mai celebrate-taka kina na tara ni valenilotu. Mai katolu tale tiko ga ni siga. Vakacava mada na 10 na yabaki, 10 na vula sa oti? Na cava mada cakava tiko mai nomu bula o Koliaci? Na irairai cava e raici iko tiko kina? Mataka nikua sa tu qo na buca o Ela mo challenge-taki koya kina. Au na musuka na ulumu. Au na musumusuka na yagomu. Au na solia na yagomu vei ira na manumanu tawalasa ni vanua kei ira na manumanu vuka. Me kila nikua o vuravura ni dua tiko na Kalou i Isireli. Kamikamica vua na Kalou ni raica o koya se rogoca ni o boletaki koya. E dua na noqu secret. Au raica, Kalou qo ni boletaki sa qai dau vakayaco ka. Na gauna e bole mai na 27 na yabaki ni lako ni vuvale qoka, e levu dina na ivalu. So na ivalu sa sega ni valuti rawa na kaukauwa vakatamata. Qai boletaki ga yani kina na Kalou. Tara tiko ni valenilotu qo, sega ni dua na ilavo tu na All Nations. E boletaki tiko ga na Kalou. So ra kaya mai vaqoka, ei, 45 na milioni sa tiko, au kaya io. Tiko oti. Sa tiko oti vei koya. Keda da boletaki koya ga. Na gauna ga e tukuna kina o Tevita, na Kalou ena soli iko kina e ligaqu. A cakacaka sara ga i kea na Kalou. Au na qai musuka na ulumu. Au na musumusuka na yagomu me kedra na manumanu tawalasa ni vanua kei na manumanu vuka. Me na kila nikua o vuravura ni dua tiko na Kalou i Isireli. Qiqi o Koliaci, nona iseleiwau ga, laveta o Tevita, musuka kina na uluna, a qai kauta koya. Ra qai veicicivi tiko ya, koya sa kauta koya na uluna. Lai buluta sara i Jerusalemi. Na vosa vakaIperiu na qavokavoka na gotha. Gotha. Qai lai buluta o koya na ulu i Koliaci. Ka vakatokai tiko Golgotha. Goliath head. Qai lako ya o Tevita, ko sa set-taka rawa na foundation ni kauveilatai nei Jisu. Qai lai tiki na kauveilatai ya sa tiki tiko i Golgotha, Golgotha, Goliath head. Koya qo qai vakatokai kina o Tevita me kacivi tale ga o Jisu, the Son of David. Baleta mai na Veiyalayalati Makawa, sa set-taka rawa mai kea o Tevita na Veiyalayalati Vou. Ko sega wale ga ni titobu na nona raica na siga nikua se na siga nanoa. Ko sa raica rawa tale ga na qaqa ni tamata qarava na Kalou ena veisiga ni mataka. Na Kalou ena vakalougatataka na nomuni bula na iwasewase eso na isali. Na vakalevu na yalodina. Sa oti na kakaburaki, na teteivaki, na namaki kei na tatamusuki. Keda na tiko rawa na bogi edaidai, na mataka edaidai. Sa gauna meda na kelia vakatitobu. Baleta ni kila o koya na veika eda lako curuma, kila o koya na veika eda gadreva. Mai takosovi koya tiko na nona vosa, baleta ni gadreva meda vakabulai, gadreva meda sereki, gadreva meda taucoko ena mataka ni siga edaidai. Thank you, Jesus. We praise your holy name. Keimami vakavinavinakataki kemuni tiko ena mataka nikua. Laveta na yaca oqo, na yaca ni bula, na yaca ni qaqa, na yaca ni veivakurabuitaki. Thank you, Jesus. Vinaka vakalevu, Jisu. Thank you, Jesus. Vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Siga levu edaidai. Sega tale ni dua na yaca e soli mai lomalagi se na ruku i lomalagi me rawata kina na bula na tamata. Na yaca ga eda mai rogoca tiko ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu, Jisu. Vinaka vakalevu, Turaga. Dina ka dei na yacamuni, Jisu. Keimami vakavinavinakataki kemuni na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Keimami vakavinavinakataka tiko na yacamuni, na yaca ni bula, na yaca ni qaqa, na yaca ni veivakurabuitaki, na yaca koya se bera vakadua ni veisau mai na gauna a buli kina na vuravura me yacova mai na siga levu edaidai. Keimami se vakadinadinataka tiko ga na yaca ni veivakabulai. Vinaka vakalevu na itukutuku keimami rogoca ena siga levu edaidai. Tukutuku ni veivakauqeti me keimami kila ni sega tale ni dua na neimami drodro. Kemuni duadua ga na neimami Kalou. Duidui ni draki ni bula keimami cabe mai kina vei kemuni ena mataka edaidai. Keimami lako tiko mai na yalo e nanamaki baleta ni keimami kila keimami qarava e dua na Kalou koya e tiko vua na veika kece keimami vakasaqara. Vinaka vakalevu na nomuni vosa keimami sa mai bula goci kina ena siga edaidai. Keimami vakavinavinakataki kemuni na Kalou ni oni se vosa tiko ga vei keimami. Vakalougatataka na neimami bula. Vakalougatataka na bula ni nomuni tamata. Tu e matamuni e matai keimami. Vinaka vakalevu na vuku vata kei na yalomatua. Vinaka vakalevu na kaukauwa kei na ilumu ni veivakarautaki kina Kalou. Masulaki na nodra bula, nodra matavuvale vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Qai vakalougatataka tiko na nodra bula me ra vakadinadinataki kemuni tiko ga na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na nodra bula na luvemuni. Keimami vakavinavinakataka Turaga. Keimami sarava nikua na veika ni a vunitaka tu Turaga ena loma ni wasewase oqo. Sa mai vakavotukanataki. Keimami laveta tiko ga na yacamuni ena siga levu edaidai. Vakalougatataka na bula nomuni tamata veiliutaki ena loma ni wasewase. Nona bula, nona matavuvale. Keimami sa cabora vei kemuni. Vakalougatataka na nodratou bula na italatala, dau ni veiqaravi, lewe ni matavuvale. Veiwasewase keimami tiko nikua Turaga. Keimami vakadinadinataka tiko ni oni se bera vakadua ni na veisau. Vakasukai keimami na nomuni loloma kei na nomuni vakacegu. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu, na iVakabula vinaka dina e duadua ga. Loloma levu ni Kalou ko Tamada, na dau ni veivakacegui ni Yalomuni na Yalo Tabu, mai tiko, tawana, serau, na tokona, maroroya na neimami bula edaidai Turaga, me kakua sara ga ni mudu. Amen, amen, amen. Sa suka vei keda na soqoni, vakalougatataki keda na Turaga. Vuki mada ga vei koya tu ga sa mu raica na matana, bless-taki koya ena siga levu vinaka nikua.